Нудӕс сахаты ӕмӕ 30 минутыл зынаргъ ӕмбӕлттӕ ӕрхӕццӕ вӕййы сымахӕн уе зӕр хорз зӕгъыны рӕстӕг. Царды хӕрзтӕй хайджын ут, зӕрдӕ дардзыстӕм, ацы сахат ӕхсызгонӕй уымӕ кӕй ӕрвитдзыстӕм, ууыл. Чи зоны ма ацы бон дӕр историйы исты цаутӕ баззайдзӕн, фӕлӕ уал хорз уаид, алы азты нудӕсӕм мӕйы цӕмӕй нысангонд уыд ӕрмысын. Афтӕ 1712 азы нудӕсӕм май Петр Фыццӕгӕмы уынаффӕмӕ гӕсгӕ хицауадон центр Мӕскуыйӕ хаст ӕрцыд Санкт-Петербургмӕ. Горӕтыл уӕд цыд фараст азы. Уыцы фӕтк аивтой ӕрмӕстдӕр 1980 азы паддзахадон кусӕндӕттӕ фӕстӕмӕ рахастой Мӕскуымӕ. Уымӕй цыппар азы рацыд ӕмӕ фӕскомцӕдисонты ӕппӕтуӕрӕсейон дыккаг конференцийы рахастой ногдзауты къордтӕ ногӕй саразыны уынаффӕ. Уыцы аз октябры сӕ баиу кодтой Спартачы номыл ӕвзонг ногдзауты организацийы. 1924 азы организацийӕн радтой Ленины ном. 1926 азы та сси ногдзауты ӕппӕтуӕрӕсейон организаци. Сӕ архайд бӕрӕг дардта царды бирӕ къабӕзты. Нырыккон рӕстӕджытӕм куы рахизӕм, уӕд абон сӕ профессионалон бон бӕрӕг кодтой фармацевттӕ ӕмӕ кӕнынц нудӕсӕм май 1585 азы. Уӕрӕсейы байгом фыццаг афтек. Уым канд уӕййаг хостӕ нӕ уыд, аразгӕ дӕр сӕ уым кодтой. Ирма бакастӕн, зӕгъгӕ, дам, абонӕй фӕстӕмӕ райдай ӕцӕг уалдзӕг ӕмӕ ӕмбӕлы Джыджынайы баст лӕвар кӕнынимӕ. Ома ландыштӕ кӕй хонынц, уыдонӕй зӕгъыс. Раст мӕ Бӕрӕг у, кӕй ралӕууыд уалдзӕг, тынг уары. Уый та, ӕвӕццӕгӕн, цӕгӕйдӕр уалдзӕг у. Цӕй уӕдӕ, махӕн дӕр нӕ рӕстӕг ӕрхӕццӕ, цӕмӕй нӕ уазджытӕм рахизӕм. Разы дӕн демӕ, Лада, ӕмӕ райдайӕм. Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл паддзахадон академион театр сыздӕхт гастрольтӕй. Артисттӕ уыдысты Хъырымы. Равдыстой дзы ӕртӕ спектаклы, уӕлдай ӕнтыстджын рауадысты Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры. Фӕлӕ ма дзы равдыстой «Он, она, окно покойникам в списках не значился» дӕр. Ӕртӕ боны Ирон театры артисттӕ куыстой Хъырымы академион театры сценӕйыл. Тагъд дыууын дыккӕгӕм ӕмӕ дыууын цыппӕрӕм маймӕ та дзуаппон гастрольтимӕ нӕ республикӕйы уыдзысты Хъырымы театры артисттӕ. Куыд рауад сӕ балц Ирон театрӕн, уый тыххӕй нын радзурдзысты нӕ уазджытӕ. Уыдон та сты нӕ республикӕйы адӕмон артисттӕ Къуымӕллӕгкаты Владимир ӕмӕ Тыджыты Эдуардмӕ цы мах зӕгъӕм, уый зӕр хорз. Уый зӕр хорз. Зӕр хорз. Зӕр хорз. Кастыстӕм, кастыстӕм уым социалон хызӕгты уӕ балцмӕ, кӕмдӕр уым хӕлӕгдӕр кодтам ӕмӕ уӕм куыд кастыстӕм, уымӕ гӕсгӕ дзӕбӕх аздис алцыдӕр. Тынг хорз. Куыд ыл сӕмбӕлдысты? Ӕвӕццӕгӕн, актерӕн ӕппӕтӕй зынаргъдӕр вӕййы тыхджын къухӕмдзӕгъд куы вӕййы, уӕд. Зӕгъ, Эрик. Раст куы зӕгъон, уӕд ӕз кусын театры фӕндзай дыууӕ азы. Ӕмӕ бирӕ рӕтты уыдтӕн гастролты, фестивальты. Сентябрь уыдыстӕм Минскы, нӕ? Ӕмӕ уым дӕр тынг хорз аздысты нӕ гастролтӕ, фӕлӕ Хъӕрмы куыд ацыдысты, афтӕ ӕз ӕрманамӕ федтон. Уыцы къухӕмдзӕгъд, уыцы хъӕртӕ, браво, адӕм ӕддӕмӕ нӕ цыдысты залӕй. Махмӕ куыд вӕййы, занавес сӕхгӕдтой, ме байгом кодтой, уӕд адӕм залӕй ныххӕррӕтт кӕнынц дуармӕ, уынгмӕ. Ам та нӕ цыдысты, лӕууынц ӕмӕ ӕмдзӕгъд кӕнынц. Ӕмӕ ма кӕрӕдзи фарстам, адон нӕ хъазгӕ кӕнынц ӕви сӕгӕйдӕр сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Тынгдӕр кӕс спектакль, ӕртӕ спектакль дӕр тынг хорз сты, фӕлӕ уӕддӕр. Тынгдӕр ацыдысты, ацыди кӕй зӕгъын хъӕуы, Гӕздӕнты. Адӕймаг йӕ уӕрджытыл куы лӕууа, 20 азы чи кусы театры, ахӕм сылгоймаг йӕ уӕрджытыл лӕууыдис ӕмӕ арфӕтӕ кодта йӕ уӕрджытыл лӕугӕйӕ. Стӕй йӕ Зембат слӕууын кодта. Уый уыдоны артисттӕй? Уыдоны артисттӕй, сылгоймаг уыдис. Иннӕтӕ дидинджытӕ хастой мӕ хастой мӕ. Иу ӕрыгон ӕрбахаста дидинджытӕ мӕ сӕ радта мӕ ам йӕ кӕуын йӕ хъуыры ныббадти. Цыдӕр зӕгъын ӕй фӕндис, фӕлӕ, дам, не могу, говорит, говорить. Фӕстӕмӕ залмӕ ныххызтис. Ӕнкъарӕнты уацары сӕ бацӕуын кодта. Тынг, тынг хорз, тынг. Ӕфсӕддонтӕ дзы уыдон дӕр ӕрхызтысты, ӕрзоны кодтой. Раст мӕхи зӕрдӕ суынгӕг и, ахӕм кад нын скодтой. Тынг. Ныр Ерик ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдыстӕм фыццаг рӕстӕг. Ну, нӕ уый дӕр куыд зоныс. Куы ныццӕуӕм бирӕ рӕттӕм, уӕд сӕм бахсӕм нӕ. Афтӕ сӕм фӕкӕсы, мӕнӕ кӕцӕйдӕр хохӕй ӕрцыдысты, адон цы равдисдзысты, фӕлӕ куы бакӕсынц, уӕд сӕ хъуыды фӕивы, ӕвӕццӕгӕн, виппайды. Ӕмӕ рӕстӕгӕн ӕмӕ цӕугӕ дӕр бакодтой сӕ актерты цалдӕримӕ, дам, мах афтӕ ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм, бахатыр, дам, кӕнут. Фӕлӕ фӕзынц фыдӕнхъӕл дӕр фестӕм, ома нӕхӕдӕг. Хорз ӕнхъӕл. Хорз дам, ома хорз дам, ах ӕнхъӕлдтам, уыдзӕн изӕгы, фӕлӕ дам, хорз дам. Ӕмӕ цы ӕнхъӕлдтой дӕумӕ гӕсгӕ, ома уыйас зӕрдӕмӕ нӕ райсысты, ома зӕгъыс? Бирӕтӕ афтӕ фӕзӕгъынц, ома ӕроддӕр кӕцӕйдӕр ӕрцыдысты ӕнӕзонгӕ ӕнӕзонгӕ театр, уымӕ мах куыд стӕм, мах бирӕтӕ нӕ цыртӕккӕ нӕ, мӕнӕ цауын табу мын цалдӕр аз дӕргъы нӕ разумонджы Раджа Гиви, Уалыты Дудайты Чермен модон руаджы уыдон хъӕппӕрисӕй кӕм ныббалудыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, Белоруссийӕ, афтӕ зӕгъын, уыдон фӕсарӕнты чи нӕ, фӕсарӕнтӕ дӕр ма уыдыстӕм. Стӕй ма хъавӕм, уый зӕгъын, архайынц, уымӕн цӕмӕй Казахстанмӕ дӕр ацӕуӕм, кӕд Хуыцауы зӕгъа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уырдӕм дӕр та фӕраст уыдзыстӕм. Ӕмӕ нын, куыд фӕзӕгъынц, нӕ аивад, нӕ культурӕ нын базыдтой алы рӕтты. Ныронг, ӕвӕццӕгӕн, уыйбӕрц парахат нӕ уыди нӕ аивад. Фӕлӕ гъерӕй апарахат кодтам, уыдыстӕм цалдӕр фестивалы Уфайы, Казаны, тынг бирӕ рӕтты, Саранскы, Волгограды, тынг бирӕ рӕттыл ӕрзылдыстӕм ӕмӕ сындӕггай-сындӕггай не цыбыр рӕстӕгмӕ базыдтой тынг бирӕ рӕтты Уӕрӕсейы алы къабӕзты. Ӕмӕ фӕлӕ уый тыххӕй зӕгъын, ер мӕнӕ мӕскуыйаг стыр театртӕ зонынц махатӕ, уыдон хъуырцон кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн дӕр цӕстӕй кӕсынц уым. Уӕддӕр уый, фӕлӕ та провинцимӕ, ӕвӕццӕгӕн, фенхъӕлынц уӕддӕр уый. Фӕлӕ уӕддӕр дзырдтой, фӕлӕ кӕцӕйдӕр не рцыд суанг Мӕскуыйы. Фӕлӕ дӕ мах ахӕм диссаг дӕ ма федтам. О, тынг Уый уӕлдайдӕр мӕнӕ Габуты Жанна кӕмӕ хъазы спектакль. Эдуард, ма гъер ды дӕхӕдӕг рагӕй кусыс ирон театры, ӕмӕ-иу раздӕр куы цыдыстут гастрольты, мӕнӕ гъеры дуджы нӕ кой нӕ кӕнӕм, фӕлӕ раздӕр ома, уӕд-иу цавӕр нӕ уыдыстут алыхуызӕн бынӕтты, ома мӕ гӕсгӕ цыма фылдӕр цыдыстут, нӕ? Фылдӕр нӕ цыдыстӕм, фӕлӕ цыдыстӕм рӕстӕгмӕ фылдӕр, дыууӕ къуырийы, 10 боны. Стӕй цыдыстӕм алы 5 азы дӕр цыдыстӕм Мӕскуымӕ отчет кӕнынмӕ. Мӕ 10 боны, 8 боны Бетъырбух уыдыстӕм дыууӕ къуырийы. Фӕлӕ ӕртӕккӕ нӕ разамонӕджы руаджы куыд стынг ис, стынг ис, ома куыд зӕгъын, базыдтой нӕ Уӕрӕсейы театрдзаутӕ дӕр базыдтой. Абон рӕстӕджы зындӕр у разамонӕгӕн. Уый тыххӕй ма Советон Цӕдис куы уыдис, уӕд паддзахад бирӕ уавӕртӕ кодта уый тыххӕй, цӕмӕй аивад, культурӕ рӕза. Зын уавӕры бахаудыстӕм, бахаудыстут, мах дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕуӕдзӕм азты фӕстӕ театрмӕ уӕд, ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕ нал ӕвдӕлдис, ӕмбис-иу куы байдзаг ис адӕмӕй, уӕд-иу цин кодтат, уый дӕр зонын. Абон театрдзаутӕ сарӕх сты, театрмӕ цӕуынц, бацӕуӕм, къух бакӕнын дӕр дзы нӕ вӕййы, афтӕ вӕййы. Ӕмӕ уый ӕхсызгон у. Уымӕй цӕгӕйдӕр стыр бузныг уӕ разамонӕгӕн, базыдта абоны дуджы театрдзауы ӕрбакӕнын ӕмӕ йын цымыдисаг спектакльтӕ равдисын. Уымӕй дӕр жанрмӕ гӕсгӕ дӕр алыхуызон сты. Уый дын Гӕздӕнтӕ, уый дын он она окно покойник, бынтон алыхуызон. Фӕлӕ дыууӕтӕ дӕр уацары исынц ӕнкъарӕнтӕй. Иутӕ лӕвар кӕнынц цин ӕнкъарӕнтӕ, худӕджы нӕ кӕмдӕр, иннӕтӕ та хъыджы. Хъыджы, о. Уый цӕгдӕр у цымыдисаг хъуыддаг у, стӕй ма уый адыл мӕнӕ Пушкинская карта зӕгъгӕ нӕ уыдон руаджы дӕр мӕ гӕсгӕ сывӕллӕтты фылдӕр цӕуын тынг ӕххуыс кӕны. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Стӕй ӕххуыс куы нӕ кӕна, уӕддӕр кӕстӕр фӕсивӕд цӕуын райдыдтой театрмӕ. Ӕмӕ фӕсивӕдӕн ис бар равзарын, нӕ кӕцы театрмӕ цӕуа, кӕдӕм схардз кӕна йӕ 5000, мӕ гӕсгӕ 5000 ӕвӕрд ис. Фӕлӕ ирон театрмӕ кӕй цӕуы, уырдӕм кӕй хардз кӕны, уый дӕр ӕхсызгон у. Уӕдӕ циу, уый у тынг ӕхсызгон. Фӕсивӕд кӕй райдыдтой цӕуын ирон театрмӕ. Сомбон та сӕ цот цӕудзысты. Уӕдӕ нӕуӕдзӕм азты ахӕм рӕстӕджыты уыди, уӕд ӕмӕ-иу афтӕ уыди, ме стенийы нӕхӕдӕг фылдӕр уыдысты. Уӕдӕ. Залы бадджытӕ. Фӕлӕ тӕккӕ Хуыцауӕн табу, зоны. Федтам, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ног спектакль Сӕттимӕ Бӕтти дӕр цӕттӕ кӕнут. Ирма, цӕмӕ ма нӕ цӕттӕ кӕнут театрдзауты? Заповедь, Виродин. Иу ног ма дзы исты дӕр ма дзы. Нӕмай. Архайынц, архайынц. Фӕлӕ нӕма равдыстой, фӕлӕ ног сезон. Сола дӕр ног Сӕттимӕ Бӕтти дӕр ног сезон. На, уый Ерузани. Ерузани скӕсы. Мӕнӕ июны. Июны. Мӕ гӕсгӕ ӕртындӕсӕмы. Уӕд ме цӕттӕ кӕнынц. Ӕмӕ раздӕр-иу сӕрды гастрольты нӕ, фӕлӕ-иу, куыдӕй зӕгъон, дӕргъвӕтин отпусчы-иу куы аздзыстут, ныртӕккӕ афтӕ нал у? Ердӕр афтӕ у. Мӕ кӕд райдайдзысты? Дыууын июны, зӕгъынц, дыууын июны фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм сау фӕндӕй фынддӕсӕм августы. Август, октябры нӕ? Нӕ, августы. Раздӕр та октябры байгом сезон. Дыууын августы Абхазийон, дыууын дыккӕгӕм август. Гастролтӕн иуырдӕм. Ӕмӕ уый тыххӕй дӕр кастыстӕм, уый хӕстӕгдӕр рӕстӕг уыдзысты. Уырдӕм цӕут. Хъырым та ӕрбацӕудзысты махмӕ, нӕ куыд ӕм кӕсы, мӕнмӕ гӕсгӕ, мах афтӕ нӕхи кӕм равдыстам, уыдон дӕр, ома ирон театры кой кӕндзыстон, уым мӕнмӕ гӕсгӕ, уыдон дӕр бацархайдзысты, цӕмӕй нӕ театрдзауты зӕрдӕтӕм фӕцӕуа, нӕ? Зӕгъынц, мах дӕр нӕ бацархайдзысты. Уыдон дӕр фыццаг хатт ссӕудзысты ардӕм. Сын тынг цымыдисаг у, никуыдӕм уыдыстӕм Цӕгат Кавказы, Ирыстоны, уӕлдайджынтӕй ма дам фениккам. Хӕдӕгай, герма мӕнӕ не мкусӕг Берозты Алинӕ уыдӕр сымахимӕ уыдис, уый та афтӕ бамбарын кодта, ома ме мкусджытимӕ, дам, куы ацыдтӕн, уӕд алкӕмӕ дӕр уыдис ахӕм ӕнкъарӕнтӕ, зӕгъгӕ, ахӕм гастрольтӕ нӕма уыдис. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ Хъырыммӕ цавӕр балц акодтат, ахӕм нӕма уыдис. Уый сымахмӕ гӕсгӕ цӕмӕн афтӕ рауад, ома цымыдисаг, рӕсугъд, ома уыйас ӕнкъарӕнтӕ, дам, нӕм уыдис, мӕн зӕгъын дӕр нӕй. Уый дӕр у, бӕстӕ дӕр фыццаг хатт уыдтӕн Хъырымы, ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕзынд сӕ горӕт Симферополы, кӕд денджызы гыццыл дӕрддзӕфгомау у, фӕлӕ уӕддӕр у цъӕх горӕт, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕзыди. О, сабыр дзы, мӕ уыдон аластой кӕмдӕрты дӕр, дӕртӕн дӕр ма федтам, кӕмӕн бон куыд афтӕ чи Ялтӕмӕ азди, чи кӕдӕм афтӕ арауай-бауай кодтам, федтам бӕстӕ дӕр. Стӕй ныл сӕ адӕм дӕр нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Афтӕ зӕгъын, дуканийы бацыдтӕн, цыдӕр агуырдтон, ӕмӕ уыцы уынг кӕцы ран ӕмӕ куы базонин, зӕгъгӕ, мӕ мӕ фӕстӕ рацыди, мӕ суанг тигъмӕ ссыди, мӕ мын афтӕ бӕлвырд бацамыдта, ӕмӕ мӕ ахӕм бузныгтӕй фӕкодтон. Раст нӕхи хуызӕн. О, раст мӕ хуын тарстис, ахӕм, о, ӕхсызгон уыди, сӕгедӕр, ахӕм. Ӕвӕццӕгӕн дӕ сценӕйыл федтам дӕ бӕстӕ. Хорз адӕм сты. О, тынг дзӕбӕх. Махӕн дӕр фыццаг ӕнкъарӕнты фыццаг хатт кӕм уай, уыдон дӕр йӕ афтӕ ссӕудзысты. Стӕй ма куы ӕмбарын кӕнӕм, ахӕм тыхджын къухӕмдзӕгъд мӕ афтӕ спектакль райсгӕ нӕ Мӕхи зӕрдӕ суынгӕг ин, ӕз сылгоймӕгты куы федтон, чи йӕ уырджытыл рахаудта. Ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ ӕрыгон салдӕттӕ ӕрбадзысты дидинджытимӕ ӕмӕ ӕрхызтысты ӕмӕ уыдон дӕр афтӕ рзоны кодтой. Афтӕ раст мӕ комбохъуырмӕ схӕццӕ ахӕм ӕхсызгон мын мидӕгӕй. Лӕгӕй йӕхи цӕстӕй куы нӕ фенӕуӕд, уӕд зын у сын къарӕнтӕ иннӕмӕн дӕттын. Ӕвӕццӕгӕн, абон уыцы хъуыды раст нӕ уыдзӕни. Сармадзантӕ, дам, куы дзурынц, уӕд музӕ бамыр вӕййы, зӕгъгӕ. Абон та ӕндӕрхуызон у, ома уӕддӕр культурӕ рӕзы, ӕвдыст цӕуы ӕмӕ дзы ӕвдисӕм нӕ абоны цард дӕр. Кӕд гӕздӕнтӕ уыдон сты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цаутӕ, уӕддӕр сӕ куыддӕр, ӕвӕццӕгӕн, хӕстонтӕ абарстой сӕ абоны бонтимӕ. Уый дӕр дзы йын ныхас дӕр дзы уыдон дӕр йӕ фылдӕр ӕмбисыдысты уыцы хӕстонтӕ, афтӕ зӕгъын, сӕрмагонд сӕттон операци. Уыдон дӕр. Уыдонмӕ кӕсгӕ лӕгӕн уынгӕ кодта рӕстӕг. Афтӕ мӕ фӕнды зӕгъын, ацы отхӕсг хуыйдӕр цавӕр арфӕ ракӕнӕд ӕмӕ ӕрмӕстдӕр афтӕ хорздзӕдтӕм куыд цӕугӕ ацӕуӕд кӕрӕдзимӕ хъӕлдзӕг спектаклтӕ куыд ласӕм фылдӕр цавӕр ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Мах сахуыр стӕм, мах уым хъусӕм хъусӕм уӕхи хъӕлӕстӕй, нӕ? Хъырымы адӕм та уӕм хъуыстой ӕмӕ ӕмбӕрстой не мкусӕг Берозты Алинӕйы хъӕлӕсӕй. Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уымӕн дӕр стыр бузныг зӕгъын хъӕуы, кӕй сарӕхстис, уый тыххӕй ма уый ӕнцон хъуыддаг нӕу тӕлмац кӕнын ӕмӕ йӕ. Ӕнӕмӕнг тӕлмацгӕнӕгӕй бирӕ аразгӕ у. Эрвӕй афтӕмӕ ратӕлмац ме бирӕтӕн баргӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц цы дзурой. Фӕлӕ Алинӕ тынг сӕрӕн, йӕ цӕрӕнбон. Йӕ наушниктӕ дзы иу райста, сценӕйы кусӕг уыди, мӕ райста наушниктӕ ӕмӕ дам, мӕн нал хъӕуы наушниктӕ. Нӕ наушниктӕ дӕр дам ӕмбарын, цӕуыл цӕуы ныхас. Стӕй, дам, уе взаджы хъӕд ахӕм рӕсугъд у, Мадам, нын зыланг кӕныны. Фӕнды, дам, нӕ фылдӕр хъусын уе взаг. Уымӕ гӕсгӕ ма иу цау радзурдзынӕн. Мӕ зонгӕтӕй чидӕр эфиры нӕм уыдис, ӕмӕ уый фӕстӕ денджызы мӕйыл мӕскуыйаг сылгоймаг амбӕлдис, мӕ, дам, дӕу телеуыннадӕй дӕ чызгимӕ не рвдыстой. Дзытиаты Лактемыры цардӕмбал Рита ӕмӕ йӕ чызг эфиры нӕм уыдысты. Мӕ, дам, о, мӕ, дам, ӕм сфӕкӕсын. Мӕскуыйы цӕрын, мӕ, дам, ирон дӕн, мӕ, дам, нӕ дӕн, фӕлӕ уе взаг мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг цӕуы, мӕ, дам, ӕм дзух фӕкӕсын, чи зоны, нӕм аз сахат дӕр кӕсы. Уый цӕуыл дзурӕг у? Не взагӕн, ӕвӕццӕгӕн, ницӕимӕ ис абарӕн. Ладӕ, дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ Мӕскуыйы еды гостиницӕмӕ цыдтӕн, мӕ кӕстӕр лӕппумӕ цардтӕн мӕ такси цыдтӕн мӕ телефонӕй Асӕхы мӕ цурӕй рухсаг уӕд телефоны семӕ ныхас кӕнын, зӕгъын, мемӕ цы райсой цыдӕртӕ мӕ таксистмӕ бакӕсы, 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 ай зоны, цы ракӕс-бакӕс кӕны. Мог бахӕццӕ стӕм гостиницӕмӕ, уӕд мӕ фӕрсы, цавӕр взагыл дам дзырдтай? Может, иронау. Мадам, мӕнӕй аныхас кӕнӕн иронау искӕимӕ. Может, что вас так удивляет? Какой мелодичный язык. Мимо даже тахъа-бахъа мадам. Зӕлтӕ, зӕлтӕ. Фӕзӕгъын сосӕг дӕр мӕнӕ мелодикон зӕлынад ын кӕй ис, уый ӕхсызгон у раст зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ Лада. Мӕ ахӕм бӕрзонд нотӕ фӕзӕгъынц. Нӕ ныхасӕн кӕрон скӕнӕм, уӕвгӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм ног спектакльтӕм, тынг нӕхи цӕттӕ кӕнӕм, мах аидӕймӕ уарзӕм театрмӕ цӕуын, ирон театрмӕ уӕлдайдӕр. Ӕмӕ ног спектакльтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм Хъырыммӕ дӕр, ӕмӕ чи зоны, фадат фӕуыдзӕн, мӕ бауайдзыстӕм, нӕ? Бӕргӕ. Рацӕут йӕ ӕнӕмӕнг. Стӕй ма мӕ сфӕндыд зӕгъын, Ладӕйы ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм рекламамӕ. Уӕдӕ реклама. Нӕ равдысты райдиан куыд загътам, афтӕмӕй нудӕсӕм майы сӕ гуырӕн бон вӕййы ногдзаутӕн дӕр. Абон сыл сӕххӕст 104 азы. Бӕрӕгбон агъоммӕ 5000 сывӕллонӕй фылдӕр раст Мӕскуыйы Сырх фӕзы райстой легендарон организацийы рӕнхъытӕм. Сты Мӕскуыйы, Мӕскуыйы областтӕй, Чувашийӕ, Владимиры, Брянскы, Рязани, Калугӕйы, Дӕллаг Новгороды областтӕй дӕр ма. Мадзал райдыдта Уӕлахизы тырыса ӕмӕ ногдзауты тырысайы къопи Сырх фӕзмӕ кадджынӕй бахӕссынӕй зындгонд политиктӕ Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы фӕскомцӕдисы сӕйраг комитеты разамонджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнады зындгонд минӕвӕрттӕ раарфӕ кодтой ногдзауты рӕнхъыты чи рлӕууыд, уыдонӕн. Фӕсивӕдӕн радзырдтой, сырх галстук кӕуыл бабастой, уыдоны бынаты тыххӕй Советон Цӕдисы историйы. Уый фӕстӕ Сырх фӕзы уыд концерт. Мадзалы кӕронбӕттӕны та адӕм дидинджытӕ сӕвӕрдтой Ленины мавзолейы цур, стӕй Кремлы къулы цур зынгӕ советон паддзахадон ӕмӕ партион разамонджыты ингӕнтыл. Аида, ды йӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хъуыды кӕндзынӕ, фӕлӕ рацарӕзты агъоммӕ нудӕсӕм май уыд Советон Цӕдисы кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу. Сырх галстук дарынмӕ алчидӕр тырныдта ӕмӕ-иу фыццаг уый аккаг систы хуыздӕр скъоладзаутӕ, ахуырады ӕмӕ ӕхсӕнады фӕзминаг кӕстӕртӕ. Уӕдӕ мӕм фӕнды зӕгъын, уый мӕ ногдзауты рӕнхъытӕм райстой мӕн дӕр. О, хорз хъуыды кӕнын, ард куыд бахордтам, уыцы хъуыддаг дӕр, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый ӕхсайӕмӕй, ӕхсайӕм, ӕвдайӕм ӕмӕ ӕстайӕм азтимӕ нӕ абардзынӕн. О, уымӕй раст Аида. Иуӕй-иутӕ та ма сӕ цард дӕр снывонд кодтой ногдзаутимӕ куыстӕн. Зӕгъӕм, Тегаты Фатимӕ бирӕ азты уыд ацы организацийы разамонджытӕй иу. Йе Ӕлборты Алисӕ сӕмбӕлд йемӕ ӕмӕ иумӕ ӕрымысыдысты ногдзауты организацийы архайд. Советон Цӕдисы ногдзауты змӕлдмӕ уыд тынг бӕрнон цӕстӕнгас. Скъоладзаутӕ ахуыр кодтой хӕларзӕрдӕ, куыстуарзаг ӕмӕ ӕххуысмӕ цӕттӕ уӕвыныл. Ныр дӕр ацы ахсджиаг хъуыддагыл чи кусы, уыдон чысыл не сты. Зӕгъӕм, нӕ республикӕйы сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны методист Тегаты Фатимӕ 13 азы куыста ногдзауты хистӕрӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм куысты фӕрцы раст хъомылад иу ӕмӕ дыууӕ фӕлтӕры нӕ райстой. Уырдыгӕй адӕм тахтысты космосмӕ, цыдысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ. Рацыд дзы тынг бирӕ ӕрхъуыдыгӕнджытӕ, авиаконструктортӕ, ӕппӕты хуыздӕр актертӕ дӕр уыдысты ногдзауты галуанты чи схъомыл, уыдон. Уыцы змӕлд куы нал уыд, уӕд ӕй бирӕтӕ фӕнд кодтой фӕстӕмӕ сног кӕныныл. Ныртӕккӕ фыццӕгты змӕлд у, ногдзауты архайд дарддӕр чи хӕццӕ кӕны, уый. Фатимӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныр дӕр сывӕллӕттӕ цӕттӕ сты хорз хъуыддӕгтӕ кӕнынмӕ, фӕлӕ сын иу идеологи раздӕрау нал ис. Уый сӕ аххос нӕу, уымӕн ӕмӕ сӕ ничи ахуыр кӕны. Раздӕр-иу кӕстӕр кълӕсты сывӕллӕтты истой ногдзауты рӕнхъытӕм. Уый размӕ та-иу уыдысты октябронты къорды. Уым-иу сын уыд командиртӕ, сывӕллӕттӕ-иу ахуыр кодтой иу хъуыддагыл кусыныл, иумӕ архайыныл. Радтой-иу сын хӕслӕвӕрдтӕ ӕмӕ-иу алы сывӕллон дӕр бӕрнондзинадыл ахуыр кодта. Ныр дӕр архайынц, фӕлӕ раздӕры хуызӕн ӕнгом нал сты. Пять лет один раз. Фӕскомцӕдисонты Централон комитет-иу фондз азы иу хатт рауагъта алыхуызон программӕтӕ. Се хсӕн уыдысты ногдзауты къордты марш, Тимуровонты змӕлд ӕмӕ ма бирӕ алыхуызон проекттӕ. Алкӕцыйӕн дӕр дзы уыд хиздӕхт ӕмӕ-иу дзы сывӕллӕттӕ архайдтой. Ӕххуыс-иу кодтой зӕрӕдтӕн, хӕсты ветерантӕн, иунӕг кӕнӕ рынчын адӕмӕн. Уыдис дзы аивадуарзджыты къорд дӕр. Уымӕй уӕлдай ма раздӕр куыста программӕ «Царды бӕлас». Йӕ фӕрцы сывӕллӕттӕ иртӕстой сӕ генеалоги, традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ. Ӕнӕхъӕн бӕстӕйы цы социалон бӕрнондзинадыл куыстой, уый ныр дарддӕр хӕццӕ кӕнынц фыццӕгты змӕлды уӕнгтӕ. Сӕ куысты аразынц сфӕлдыстадон равдыстытӕ, балцытӕ, техникон аивады фестиваль, субботниктӕ, ӕххуыс кӕнынц пенсиисджытӕн. Мероприятие проводим в столетие пионерии. Девиз «Всегда готов» Советон Цӕдисы хъуыст тынг арӕх. Алчидӕр ӕй хъуыды кӕны. Узды ногдзаутӕ нал сты, фӕлӕ сын сӕ хуыздӕр миниуджытӕ дарддӕр чи хӕццӕ кӕны, ахӕмтӕ ис. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ 104 азы фӕсивӕды раззонд ахастыл куыст цӕуы ӕнӕрынцойӕ. Ӕлборты Алисӕ, Челӕхсаты Алан, Дзиттойты Влада, сӕрмагондӕй программӕ «Йӕ рӕстӕгыл-ӕн». Уӕдӕ ай дӕ рӕстӕг куыд цӕуы, ӕвӕццӕгӕн, ацы организацийы куыст дӕр афтӕ. Зӕгъ-ма, хорз арт бахордтай, дарддӕр скуыстай? Ирлады афтӕ куы радзурон, дуне бабастай, райсомӕй иту сывӕрдтай. Иту сывӕрд, уый нӕмӕнгӕй. Мӕ дын афтӕ куы радзурон, цыма дарддӕр-иу дуне мадзӕлттӕ арӕзт ӕрцыд, мӕнг ныхасмӕ рауайдзӕнис, уымӕн ӕмӕ уӕддӕр мах скъолайы куы ахуыр кодтой, уыйас гӕнӕнтӕ нал уыдис, цӕмӕй афтӕ мӕнӕ пионертимӕ дарддӕр архайой. Хӕстон ветерантӕ уым нал уыдис, уыдис, фӕлӕ уӕддӕр нал ӕмбырд кодтат, нӕ? Нӕ, уыйас гӕнӕнтӕ нал уыдис. Мӕ гӕсгӕ дӕуӕн фылдӕр уыдаиккой. Мах-иу ӕнӕмӕнг стӕм хатт уыдаид афтӕ, ӕмӕ сабаты скъоламӕ ма рбацу, кӕнӕ металлолом ӕмбырд кӕнынмӕ ма ацу, макулатурӕ ӕмбырд кӕнынмӕ ма ацу. Уыдис нӕм номхыгъдтӕ ветерантӕн, цыдыстӕм сын хъуыды-ма кӕнын, хуысгӕ рынчынмӕ йын ӕмдзӕвгӕтӕ дзырдтам. Ӕцӕгӕн уый дӕр цавӕрдӕр ӕнкъарӕн лӕвӕрдта уыцы ветеранӕн. Стӕй мӕм гӕсгӕ сымах рӕстӕг цымыдисагдӕр уыдис уӕддӕр. Ой, ницӕй ма бардзынӕ, фӕлӕ рахизӕм нӕ дзуринӕгтӕм дарддӕр ӕмӕ Уӕрӕсейы райдыдта ӕппӕтуӕрӕсеон ӕфсӕддон-патриотон хъазт «Зарница 2.0», зӕгъгӕ, йе ртыккаг сезон. Нӕ республикӕ зӕрдиагӕй фӕархайы ацы егъау проекты. Сывӕллӕттыл ахӕм фӕлтӕрддзинад хӕрзмӕ ахады. Хуыздӕр кӕны сӕ стратегион ӕмӕ тактикон хъуыдыкӕнынад, ахуыр кӕнынц командӕйы кусыныл ӕмӕ зындзинӕдты сӕрты хизыныл. Фарон ӕвзарӕн къӕпхӕны Цӕгат Ирыстонӕй архайдтой 16 000 скъоладзау ӕмӕ студентӕй фылдӕр. Проект аразджытӕ сты «Движение первых», «Юнармия» ӕмӕ «Центр войн» фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл федералон агентад ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ахуырады министрады ӕххуысӕй. Цӕмӕй хицӕн кӕны ацы аз та ӕмӕ йӕм фӕсивӕд куыд цӕттӕ сты, уый тыххӕй аизӕр ныхас кӕнӕм ӕхсӕнадон змӕлд «Движение первых»-ы Ӕрыдоны районы хайады разамонӕг Тедеты Тимур ӕмӕ Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайы ахуыргӕнинаг Гуытъиаты Елизаветӕимӕ мӕнӕм ӕгас цӕут. Ӕгас цӕут. Куыд ӕмбарӕм, афтӕмӕй Германы ацы Зарница кӕй хонынц, нӕ, уый фыццаджыдӕр у сывӕллӕттӕн хъомыладон архайдимӕ баст нӕ, ома ӕрмӕст сӕхи раст куыд дарой, нӕ сӕхи, зӕгъӕм, ӕхсӕнады уӕлдӕр куыд кӕной, цавӕрдӕр къӕпхӕнтӕм куыд хизой, ӕрмӕст уыцы куыст нӕу, фӕлӕ ма дзы ис бирӕ цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ. Уыдоны кой куы кӕнӕм, уӕд сӕм ӕмӕ гӕсгӕ ды хорз зондзынӕ, Тимурмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд нын сӕ радзур. Ну, Зарница 2.0 Ӕрдоны мидӕг махмӕ уыди фынддӕсӕм майы. Мӕ дзы участвовать кодтой где-то 120 человек уыдыстӕм. Фыццаг скъола рамбылдта Ӕрдоны мидӕг. Мӕ ӕхсӕрдӕсӕм майы фыццаг скъолайы ӕртӕ командӕйы арвыстам Дзӕуджыхъӕумӕ. Уым уже республиканский спартакиада уыди. Уым Северо-Кавказский Суворовский военный училище проходить кодта. Уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ иууылдӕр сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, районы дӕр, республикӕйы дӕр тынг сплоченный уыдысты, алы командӕ дӕр кӕрӕдзи сӕрыл хӕцыдысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ азӕй-азмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕндзӕн ацы Зарница, уый тыххӕй мӕ кӕстӕртӕ дӕр базыдтой военный хъуыддӕгтӕ, сборка-разборка автоматов. Строевая, медицина, мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ хъӕуы фӕсивӕдӕй цы хабӕрттӕ цӕмӕй зоной ӕмӕ сӕ бон исты хабар куы уа, уӕд сӕ бон суас кӕнын. Ӕмӕ дзы фылдӕр чызджытӕ архайы ӕви лӕппутӕ? Мӕнӕ уынӕм, заманайы чызг нӕм ӕрбацыдис. Фылдӕр дзы нӕуи лӕппутӕ архайы, фӕлӕ дзы чызджытӕ дӕр и. Мӕнӕ Лизӕ волонтер у, алы хабар мидӕг дӕр мах фарсмӕ лӕууы. Мӕнӕ фарстӕм мӕй куы уыди, уӕддӕр махимӕ уыдысты Ӕрдоны мидӕг хистӕр поколениейӕн газеттӕ, газета Победы раздавать кодтам, георгиевские ленточкӕтӕ как бы рох не сты, нӕ хистӕртӕ дӕр, ветеранты алкӕй дӕр зонынц. Ерма махимӕ дӕр вӕййы Ӕрдоны мидӕг Зарница дӕр куы уыди, уӕддӕр фӕхуыдтам ветеран СВО-йы. Уый дӕр сӕм ӕрбацыди, фӕкасти сӕм, бацамыдта сын, куыд хуыздӕр кӕнгӕ у, куыд хуыздӕр халын хъӕуы автомат. Войны тактикӕ сын бавдыста. Елизавета, цы райстай ды дӕхицӕн ацы хъуыддаджы? Цы дзы базыдтай ногдзинадӕй? Мах ӕххуыс кодтам сывӕллӕттӕн, уый тыххӕй тынг бирӕ уыдысты. Мӕ уымӕ гӕсгӕ федтон, сывӕллӕттӕ сӕхи куыд равдистой, ома сӕхи тынг хорз, куыд зӕгъон, Бацӕттӕ кодтой, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? О, равдистой сӕ уд, сӕ хъари Хъару. Тыхдзинад. Мӕ Уымӕ куы кастӕн сын, уӕд дис кодтон, ӕмӕ уыдон сывӕллӕттӕ сты ӕмӕ уыйбӕрц базыдтой ногӕй. Мӕ ӕз дӕр сӕм лӕмбынӕг кастон ӕмӕ бирӕ цыдӕр ногӕй базыдтон. Уӕддӕр скъолайы ницы, ну, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ цыма уыйас ивддзинӕдтӕ нӕма цӕуы, уӕддӕр уыцы зарницӕтӕ ма фӕдарддӕр уыцы иу фӕткмӕ, фӕткмӕ гӕсгӕ цӕуынц коннӕ, афтӕ у, Тимур? Уӕдӕ цӕуынц иууылдӕр ног технологитӕ дӕр рӕзти, уже сывӕллӕтты дӕр ахуыр кӕнӕм. Уый Мӕнӕ сборка, разборка, зӕгъгӕ, кӕй загътай, афтӕ ма уыдон афтӕ сты, нырма куыд сты, афтӕ? О, нырма афтӕ сты, фӕлӕ дзы ис БПЛА, уже А, фӕивтой. О, уже дзы мах дӕр ног цыдӕртӕ дзы бакӕнӕм, уый тыххӕй ӕмӕ ныры рӕстӕджы техника развивается, ӕмӕ цӕмӕй молодежь зоной уыцы хабӕртты. Уӕвгӕ Зарница абон ма знон нӕ райдыдта, фӕлӕ уыдис советон рӕстӕджы дӕр, уӕддӕр дзы Советон скъоладзаутӕ рӕстӕджы уыди архайдтой. 1964 годы сылгоймагӕй скодта фыццаг О, хӕдӕг. Фӕлӕ фӕстагмӕ та возродить кодтой 22 годы, уидӕрӕй Севастополе чызг Путины попросить скодтам, та ногӕй скодтой ӕмӕ гайд ма ногӕй уый тыххӕй Уый хорз хабар. ӕрмӕст мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ ногӕй фӕстӕмӕ ыздӕхӕм, ома хуыздӕрыздӕм. Хорзӕй цы уыдис раздӕр, уыдонмӕ раздӕхтыстӕм ногӕй. Ӕви цӕгӕйдӕр афтӕ у? Ногдзаутӕм дӕр райдыдтам ногӕй исын. Елизавета, ды уыдтӕ ногдзауты рӕнхъыты? Зарницӕ наа. Наа, уӕвгӕ искуы уыдтӕ ногдзау, пионер искуы уыдтӕ? Пионер. Адон рӕстӕджы нӕ уыди. А, федтай, ӕрдӕбоны нӕ загътон, ӕз кӕцы аз уыди, нал хъуыды кӕнын, афтӕ дыууын фӕнд, дыууын ӕстӕм аз мӕнмӕ гӕсгӕ мах фӕстӕ нал уыдысты. 2000 стӕм азы мӕнмӕ гӕсгӕ нал уыдысты ногдзаутӕ ӕмӕ уый тыххӕй зын уыд Елизаветӕ дӕр сын. Елизавета Мер, радзур ма нӕ дӕ хорзӕхӕй, ды дӕхӕдӕг афтӕ зӕрдиагӕй уарзыс, нӕ мӕнӕ ацы конкурстӕ куы фӕцӕуынц. О, тынг. Ӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ цы фылдӕр цы цӕуы, кӕй архайыс ӕви раззагдӕрты мрӕхъ кӕй дӕ, уый? Ома, кӕй архайын, ӕвӕццӕгӕн, уый бирӕ уарзын. Ӕмӕ ахуыримӕ куыд бӕттыс, ййафыс ахуыр кӕнын дӕр, стӕй ӕхсӕнадон куыст кӕнын дӕр? Ахуыргонд дӕр кӕнын, мӕ уыдон дӕр куыддӕртӕ. Арӕхс. Тимур Жамауда, ӕхсӕнадон куыст чи кӕны, ӕмӕ уый ахуырад дӕр цыма раззагдӕр вӕййы, хуыздӕр фӕахуыр кӕны? Мӕ гӕсгӕ, уый тыххӕй мӕ кӕд сывӕллон размӕ фӕнды, исты базонын фӕнды, исты скӕнын фӕнды, уӕд уый ахуыр дӕр афтӕ кӕндзӕни. Уый тыххӕй мӕ интерес ӕм и, фӕнды йӕ цӕуылдӕр сахуыр уа, цыдӕр направлени райса йӕхицӕн ӕрдвижени первых мах уый тыххӕн стӕм, куыд проводник, афтӕ уый тыххӕй мӕ сывӕллӕттӕ алыхуызӕттӕ сты. Чи дзы спортмӕ у, чи дзы ахуырмӕ у, чи дзы медицинӕмӕ у мӕ. Мах сын подсказ кӕнӕм, нӕ бон бирӕ цыдӕртӕ у, нӕ бон акӕнӕм, чи зарынмӕ бакӕндзыстӕм, кӕй кафынмӕ бакӕндзыстӕм. Бирӕ хатт ахуыргӕнджытимӕ афтӕ нӕ вӕййынц, мӕнӕ ног адӕмимӕ куыд у, мӕ ног возможносттӕ куыд феной, мӕ мах дӕр сӕ фарсмӕ вӕййӕм. Нӕ бон нын ма алкӕй Ученик дӕр фенын нӕу, нырма мах дӕр ног кусджытӕ стӕм Ӕрыдоны мидӕгмӕ, фӕлӕ планомерно стараемся. Дӕуӕн дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр дӕ куысты хой цӕуы ӕмӕ архайут, цӕмӕй кӕстӕрты равзарат хуызды ӕмӕ сӕ размӕ кӕнат, ӕви ма ис цавӕрдӕр ӕндӕр миниуджытӕ, кӕцытӕ цӕуынц дӕ куысты дӕ зӕрдӕмӕ? Мӕнӕн мӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕмӕ кусын сывӕллӕттимӕ. Мӕ сывӕллӕтты мӕнӕ военно-патриотический воспитание кӕй кӕнӕм, уый афтиддӕр ёй нӕу, фӕлӕ хистӕрты дӕр цӕмӕй уважат кӕной, сӕхӕдӕг реализоваться скӕной царды мидӕг ёй тыххӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, мӕмӕ гӕсгӕ уый кадджын куыст у. Иу кадджынтӕй иу куыст у. Уртӕ уынӕм цы ӕрмӕг нӕм ӕрбарвыстат Рыдоны районы ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма нӕ радзурут, куыд аздис мадзӕлттӕ. Мӕ гӕсгӕ Зарницӕйӕ ист у сӕ уӕхи ист у ӕмӕ тагъд-тагъдгомауӕй куыддӕр скодтат, цӕмӕй ӕвӕццӕгӕн бирӕ бакуыстат ма цӕмӕй уылдӕр бацӕуой тыххӕй нӕ? Зарница ай йӕ райдайӕн уыди цыппӕрӕм лицейы Ӕрыдоны мидӕг. Фӕлӕ мӕнӕ площадкӕ кӕм ерын, кӕм халынц автоматты, йедтӕ та уыди первый скъолайы. Мӕ тынг рӕсугъд уыди открытий дӕр, уый тыххӕй мӕ стыр бузныг дӕн комитет образованийӕн, заместитель директорӕн цыппӕрӕм лицейы Хетӕг Балаевӕн, Романовичӕн. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд, вальс дӕр дзы уыди, сывӕллӕттӕ дӕр кафыдысты, хицауад дӕр уым уыди, Ӕрыдоны хицауадӕй дӕр бирӕтӕ ветерантӕ СВО-йы дӕр дзы уыдысты. Открытие дзӕбӕх азди фӕстӕ аздыстӕм первый скъолайы площадкӕмӕ, уым дӕр алцыдӕр дзӕбӕх разди, как бы сывӕллӕттӕ фыдаг нӕ кодтой, ницы, алцыдӕр порядок цы уыди, самое главное травмӕтӕ ничи райстой, иууылдӕр сӕ хӕдзӕрттӕм дзӕбӕхӕй аздысты. Сӕ зӕрдӕмӕ дзӕбӕх фӕцыди, цин кодтой, хъазыдысты. Ӕппӕтӕй сӕйрагдӕр та ногдзинӕдтӕ кӕй базыдтой ӕмӕ сӕ кӕй бахъуыды кодтой. Чи зоны ма адӕймаг куы зона ӕфсӕддон ӕфсады мидӕг, стӕй ӕфсӕддон хъуыддӕгты мидӕг цы хабӕрттӕ цӕуы, уӕд хӕст дӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ уыдзӕнис фидӕны. Сабырдзинадӕй хуыздӕр ницы и, фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, алцӕмӕ дӕр цӕттӕ хъуамӕ адӕймаг. Мӕ гыццылӕй куы ацӕттӕ, уӕд уже стырӕй гыццыл ӕнцондӕр уыдзӕн. Сӕйрагдӕр у, мӕ гӕсгӕ лӕппутӕн уый хуыз у царды мидӕг, цӕмӕй хъахъхъӕной сӕ бинонты дӕр ма фӕдарддӕр. Чызджытӕ та гыццыл къӕрцхъусдӕр уый мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ. Уый дӕр мӕ ныххуыс у. Ӕрфыццаг медицинон ххуыс бакӕнис ды, Елизавета? Ӕз ӕй афтӕ тынг хорз нӕ зонын. Махӕн ӕй Фӕлӕ дын нырма ис рӕстӕг, нырма скъоладзау дӕ. О, базондзынӕн ӕй. Бацӕттӕ сӕ кӕндзыстӕм. Уӕдӕ. Цӕмӕ ма уӕ зӕрдӕ хсайы уӕ куысты мидӕг, цы ма уӕ фӕнды скӕнын? Ма сабыргай уже нӕ бон цы уый кӕнӕм. Ме рвӕййы ног цыдӕртӕ та нӕм ӕрбацӕуы гӕххӕтт ӕмӕ та уже ног хабӕрттыл дӕр кусдзыстӕм. А так мӕнӕ нӕ куысты мидӕг самый главный у мӕнӕ цӕмӕй тынг хӕстӕг кусӕм образованиимӕ, ахуыргӕнджытимӕ, куратортимӕ, ис нын бирӕ бирӕ уже базыдтам. Мӕнӕ фыццаг скъолайы директор уымӕн дӕр стыр бузныг стӕм Итхан предоставить кодта алцыдӕр цы нӕ хъуыди, ой Басоева Тамара Михайловна, йӕ советник дӕр, йӕ зам Цогоева Алла Олеговна, уый дӕр нӕм тынг фӕкасти. Иууылдӕр кӕрӕдзи фарсмӕ стӕм. Нырма ма цыфӕнды бафӕрсынӕй дӕ ды дӕр, ӕвӕццӕгӕн, дӕм цымыдисаг кӕсы. Цӕмӕ хуыйны Зарница 2.0? Советон рӕстӕджы афтӕмӕй афтӕ схуыдтой, афтӕ ацыди дарддӕр махмӕ дӕр. Афтӕ ныууагъта мах дӕр, цӕмӕй адӕмӕй зоной раздӕр дӕр Зарница 2.0 ныр дӕр уыцы Ницы заивта. Ницы заивта. Ма кӕд фӕуыдзӕн кӕронбӕттӕн къӕпхӕн, кӕд уыдзӕнис? Мӕнмӕ гӕсгӕ, сентябры уыдзӕни ма дзы всероссийскийтӕ Зарница. Ирыстонӕй дӕр ацӕудзысты цалдӕр командӕйы. Ну, точный датӕ нӕма зонӕм. Мах районы чи фӕуӕлахиз ӕви нырма бӕрӕггонд нӕма у? Мах районы фӕуӕлахиз фыццаг скъола. Ӕрдоны фыццагӕм скъола. Фыццаг скъола ӕртӕ команды дӕр рамбылдтой, вообще командный фыццаг бынат райстой. Дарддӕр республикон къӕпхӕны цӕудзыстут, нӕ? Уже уыдыстӕм республиканский дӕр уыди, фӕлӕ уым фӕхӕрд сты. Ницы кӕны. Чи нӕ фӕхӕрд вӕййы, уый уӕлахизӕн йӕ нӕ зоны, ӕвӕццӕгӕн. Елизавета, дӕу та фидӕны цавӕр дӕсныйад равзарын фӕнды? Нӕ мӕ зоныс? Ӕмӕ дӕу уӕддӕр цӕмӕ дӕ зӕрдӕ хӕстӕгдӕр у? Дохтыр, ахуыргӕнӕг. Куыд дохтыр, ӕвӕццӕгӕн. Дохтыр? Загътон журналист, тыххӕй ма йӕ мад журналист у, зӕй зонын. Нӕ дӕ фӕнды журналистикӕйы фӕндагыл ацӕуын? Ӕвӕццӕгӕн дохтыр адӕмӕн пайда хӕссон. Ага. Это мах на пайда куыстам. Уый хъазӕн ныхас у, фӕлӕ сагӕй куы зӕгъӕм, уӕд та махӕн нӕ рӕстӕг ӕрцыдис махӕн зӕгъын хӕрзбон. Рекламӕйӕн иу минут бар раттын ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ иннӕ уазджытӕм. Цӕгат Ирыстоны райдыдта бӕгӕныйы фестиваль. Ацы аз цӕудзӕн цалдӕр къӕпхӕны. Фыццысты о, хӕдӕгай фыццысты дзы хъӕуты дӕр. Фестиваль кӕронбӕттӕн та уыдзӕн иуӕндӕсӕм сентябры. Финал архайдзысты дӕсбӕстӕйы минӕвӕрттӕ. Се хсӕн та ногӕй уыдзысты ӕрвылаз дӕр дзы чи фӕархайы, уыдон Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Турчы бӕгӕныйы дӕсны фысджытӕ, фӕлӕ канд бӕгӕныйыл нӕ цӕуы ныхас. Нозт сфыцын ӕмӕ ирон хӕринӕгтӕ скӕныны ерыстӕй хъауджыдӕр ма дзы фенӕн уыдзӕн дегустацитӕ, ӕрмдӕсныты куыстыты равдыст, дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ, национ хъӕзтытӕ ӕмӕ фольклорон къордты сфӕлдыстад. Мах изӕр бафӕндыд фестивалы тыххӕй аныхас кӕнын нӕ уазджытӕ та сты Республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусӕг адӕмон сфӕлдыстады республикон хӕдзары традицион культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Битарты Ларисӕ ӕмӕ Горӕтгӕрон районы конкурсы уӕлахиздзау Букуылты Алла у изӕр хорз, ӕмӕ йӕ афтӕ ӕмбарын, ӕмӕ сымах мӕнӕ ӕртӕккӕ уыдыстут конкурсы ӕмӕ ӕрбахӕццӕ стут. Рӕстӕгмӕ гӕсгӕ тынг тагъд кодтат, уый зонын, баййӕфтат. Тынг раст. Лада ӕртӕккӕ мӕнӕ горӕтгӕрон районы фӕцис сыхгӕдтам районы фестиваль ӕмӕ Алла, Букуылты Алла мӕнӕ йӕ раздӕрӕн дӕр нӕма раппӕрста, афтӕмӕй йӕм ӕрбалӕудыстӕм ӕмӕ уӕм дыууӕйӕ дӕр зӕгъӕм стыр бузныг, уӕ программӕ мӕнӕ кӕй ӕрбахуыдтат, уый тыххӕй. Махӕн та куыд ӕхсызгон у, раст зӕгъгӕ, уымӕн ӕмӕ куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ацы фестиваль ӕрвылазон ӕмӕ вӕййы мӕнмӕ гӕсгӕ азӕй-азмӕ цымыдисагдӕр дуне уазджытӕ, дуне алыхуызӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ адӕмы зӕрдӕтӕм дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ тынг фӕцӕуы. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, архайджытӕ дӕр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц, кӕй фӕнды бацархайын, уый. Раст зӕгъын? Раст зӕгъыс, раст зӕгъыс. Иу азӕй иннӕ азмӕ махӕн нӕ фестиваль алыхуызон ивддзинӕдтӕ хӕссы. Зӕгъӕм, хер фаронимӕ абаргӕйӕ, уӕд ацы аз ногдзинӕдтӕ дзы ис цавӕр? Нӕ генералон спонсортӕ бӕгӕныфыцӕн завод Бавари, уыдон нын афтӕ суынаффӕ кодтой. Фарон, дам, нӕм цы паддзӕхтӕ архайдтой, уыцы паддзӕхтӕм, дам, мауал бавналӕм, фӕлӕ ног паддзӕхтӕм ахизӕм. Ома мах кӕй загътам, уыдзысты Турк, уый раст нӕу, нӕ? Турк, уыдон ӕрвылбон ӕрвылаз ӕрвылаз ӕрвылбон иудадзыг дӕр сты немӕ. Уым фестиваль дӕр сараздзыстӕм, уырдыгӕй архайӕг дӕр уыдзӕнис, фӕлӕ иннӕ паддзӕхтӕ, уыдон уыдзысты бынтон ӕндӕр паддзӕхтӕ. Йӕ зӕгъӕм, кӕд фарон нӕм уыдис Европӕ иууылдӕр, уымӕй ма Америкӕ дӕр, уӕд ацы аз нӕ паддзӕхтӕ бынтон ӕндӕр паддзӕхтӕ уыдзысты. Зӕгъӕм, Кенийы нӕм уыдзӕнис архайӕг, Канадӕйы, Израилӕй, Кипрӕй, ма иннӕ ахӕм Ирӕттӕ сты? Иууылдӕр сты ирӕттӕ, мах нӕхи адӕм. Афтӕ нӕ вӕййы, ӕмӕ кӕйдӕр кӕмӕндӕр йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис нӕ бӕгӕны, ӕмӕ йӕ бафӕндыдис, нӕма ссардтат ахӕм адӕймаджы алы бӕстӕты Цы хуызӕн адӕймаг нӕм уыдзӕнис, ацы аз уый зонут, йӕ бинойнаг ирон, йӕхӕдӕг дзуттаг. Ӕмӕ дзуттаг афтӕ бауарзта хосы ирон бӕгӕны, ӕмӕ нӕ иуӕндӕсӕм сентябры нӕ кӕронбӕттӕн нӕ финалы архайдзӕнис Израилӕй. Нӕлгоймаг йӕхӕдӕг? Нӕлгоймаг йӕхӕдӕг. Ома бӕгӕны ӕрмӕст сылгоймӕгтӕ уым нӕ фыцынц, фӕлӕ нӕлгоймӕгтӕ дӕр архайынц? Нӕлгоймӕгтӕ уже дыууӕ азы фӕд-фӕдыл нӕм Францийӕ фӕархайы Захар, Золойты Захар. Ногираг лӕппу, фӕлӕ Францы цӕры, Парижы цӕры. Нӕлгоймӕгтӕ дӕр нӕ вӕййы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Аидӕ, ӕвӕццӕгӕн, тынг бафӕрсын ӕй фӕнды. Видеоӕрмӕджытӕ мал зӕгъын бакӕсон, зӕгъгӕ, уырдӕм не ргом аздӕхтон. Фӕлӕ мӕнӕ нӕ дыккаг уазӕгӕн дӕр ныхасы бар раттӕм, уӕлдайдӕр уӕлахиздзау нӕ, растӕй барӕм Районы Районы о уӕлахиздзаумӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд нын ды дӕр де нкъарӕнтӕ раргом кӕн. Мӕнӕн дӕр тынг ӕхсызгон уыди ацы рӕсугъд. фестивалы архайӕг дӕн ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон уыдис уыцы кӕй дзы архайын, уый. Суанг ма докуатӕ дӕр нӕ раластай. Афтӕмӕй ӕрбатахтыстут. Замана хорзхай, чи дӕ сахуыр кодта бӕгӕны фыцын, чи дын бауарзын кодта уыцы хъуыддаг? Бӕгӕны фыцынмӕ чи бауарзын кодта, ӕз рыгонӕй ӕрбакъахдзӕф кодтон Букуылты хӕдзармӕ, ӕмӕ мын хорз хистӕртӕ уыди. Ме фсин уый уымӕ гӕсгӕ-иу сахуыр дӕн, уый куыд кодта, уыцы зонындзинӕдтӕ мӕхицӕн истон. Мӕ уымӕ гӕсгӕ сахуыр дӕн бӕгӕны фыцын дӕр. Цыдӕр сусӕгдзинад ис дӕ бӕгӕныйы? Я не схъӕр сусӕгдзинады тыххӕй сусӕгдзинад уымӕн. Ма дам схъӕр Уымӕн дзурӕн Уӕддӕр хуымӕллӕгыл ӕви ӕртӕккӕ алыхуызы фыцынц бӕгӕны, ды куыдӕй рафыцыс? Ирон бӕгӕны куыд фӕфыцынц, афтӕ. Раст ма дзурын уыдон дӕр. Нӕ фӕстӕ нӕм тӕккӕ исчи бакӕсдзӕн ӕмӕ зӕгъдзӕн, ага, Ирӕй зонын, ӕмӕ йӕ рецептмӕ гӕсгӕ ӕз дӕр Ма цас фылдӕр адӕм зоной бӕгӕны фыцын, уыйас хуыздӕр йӕ нысан дӕр уый мидӕг куы ис. Нӕ? Фыццаг фестиваль куы арӕзтам, уӕд сусӕгдзинады тыххӕй уӕд рамбылдта змейкӕйаг Мӕргъиты Мӕргъитӕй уыдис йӕ мыггаг ерын йӕ ном нал хъуыды кӕн 15 азы размӕ уыдис ӕмӕ куы фесты фестиваль куы фӕци уӕд йӕ алыварс телевидение газеттӕй журналисттӕ мӕ йӕ афтӕ йӕ алыварс мӕдтӕмӕ зынгӕ дӕр нал кодта ӕмӕ йӕ телевидение чидӕр фӕрсы цавӕр сусӕгдзинӕдтӕ дам и куыд куыд дын рауади афтӕ мӕ куыд рамбылдтай Ӕмӕ, дам, сымахӕн мӕ сусӕгдзинӕдтӕ куы радзурон, уӕд, дам, сымах дӕр афтӕ кӕнын райдайдзыстут. Мӕ сын нӕ зӕгъ. Ӕмӕ ныр дӕр ма фӕархайы уыцы Тедеты? Нӕ, иу хатт иу хатт архайдта, уый фӕстӕ нал федтон. Ма иу хатт чи бацархайы, рамбулы, уымӕн ма иннӕ аз дӕр ис гӕнӕн фадат архайын. Ма архайа, Жюри уӕнгтӕ уымӕ гӕсгӕ уымӕ кӕсдзысты, нӕ? Хатты уӕлахиздзау иннӕтӕн дӕр бар раттӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ гӕсгӕ сӕ хъус дардзыстут? Нӕ, ничи ницы фӕзӕгъы. Йӕ дӕлӕ Дашкъофы хъӕуӕй Комсомольскы мӕнӕ ӕртӕ боны размӕ диссаджы фестиваль диссаджы фестиваль сарӕзтой. Ёмӕ ахӕм диссӕгтӕ уыди. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ацы фестивальты дӕр хуыздӕр рауайынц уым сӕ хъӕуы сӕ хицӕуттӕ сӕ цӕст хуыздӕр чи дары культурӕйы куыстмӕ, хеуым ӕмӕ дӕ разы хеуым цы хъӕуыхицауи Авлохты Валерик, зӕгъгӕ, хеуй ахӕм диссаджы фестиваль сарӕзта ӕмӕ афтӕ дыууӕ боны мӕхимӕ не рцыдтӕн уыцы фестивалы фӕстӕ. Гауызтӕ дӕр ма байтыдта, нӕ? Гауызтӕ дӕр дзы уыдис ӕмӕ дзы цы нӕ уыди, уый ахӕм уазджытӕ сӕм уыдис Хъалмыхъӕй, Кӕсӕг-Балхъарӕй, Цӕцӕнӕй, Дагестанӕй, кӕцӕй не рбахуыдтой уазджытӕ, уый ахӕм уӕдӕ сӕ площадьмӕ, афтӕ сӕ фӕзмӕ бакӕсӕнтӕ дӕр нӕ уыдис. Лариса, ӕмӕ кӕс-ма, хъӕуты хсӕн фыццаг аз архайут, нӕ, цӕмӕй хъӕутӕй райдыдта ныртӕккӕ агурын хуыздӕр бӕгӕны фыссӕг, фӕстӕ районты, ӕви хъӕутӕ ӕмӕ районтӕ иумӕ сты, фӕстӕ республикӕ? Хер афтӕ хъӕуты никуы арӕзтам, фӕлӕ Баварийы сфӕнд кодтой. Баварийы афтӕ сфӕнд кодтой, саразӕм, дам, хъӕуты дӕр. Ӕмӕ, дам, хъӕуты чи рамбула, уыдон районтӕм рацӕудзысты. Ныр куыд зӕгъыс, Дашкъофы афтӕ дзӕбӕх бацӕттӕ кодтой, зӕгъгӕ, хорз нӕ уаид ӕмӕ хуыздӕр хъӕу, ома ӕмткӕй чи бацӕттӕ кодта, уымӕн дӕр цавӕрдӕр хӕрзиуӕг. Ома ацы конкурс фӕлгӕты зӕгъынмӕ хъавыс? Хӕрзиуджытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ нӕ хауынц, уыдон иууылдӕр нӕ генералон спонсортӕ кӕнынц. Ӕмӕ раст куы зӕгъон, уӕд ӕнӕ уымӕй дӕр тынг бирӕ хцайы фӕрӕзтӕ хардз кӕнынц ацы фестивалӕн. Афтӕ зӕгъӕн дӕр нӕй, афтӕ. Афтӕ мӕнӕ кувынц сын ӕхсӕвӕй-бонӕй. Уый тыххӕй мӕ 15 азы размӕ сфӕнд кодтам ацы фестиваль, ӕмӕ абоны онг уыдон уыйас ӕхцайы фӕрӕзтӕ хардз кӕнынц ӕмӕ зӕгъӕн дӕр нӕй. Иу ныхасӕй нӕ нын ницӕмӕй зӕгъынц. Ӕр куы бадзурын семӕ мӕ куы баныхас кӕнын, афтӕ хъӕуы, мӕнӕ хом афтӕ хъӕудзӕни, ӕппындӕр нӕ ницӕмӕй зӕгъынц. Аллӕ, дӕ фӕнды бафӕрсын дӕу? Бафӕрсай, бафӕрс. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, хорз махӕн сӕ не схъӕр кодтай дӕ сусӕгдзинӕдтӕ, фӕлӕ кӕстӕртӕ дӕ не? Ис. Ӕмӕ чызг, чындзытӕ? Цыппар чызджы мынимӕ иу лӕппу. Ма кӕмӕн схъӕр кӕндзынӕ дӕ сусӕгдзинад дӕ чындзӕн ӕви дӕ чызтӕн? Кӕй зӕрдӕ зӕгъа, бӕгӕны фыцын, уымӕн ӕй схъӕр кӕндзынӕн. Чи бауарза, уыцы бӕгӕны фыцыны, уый чи бауарза, уымӕн ис хъӕр кӕндзынӕн. Ӕмӕ афтӕ нӕ загътай, мӕн ме фсин сахуыр кодта, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, традицимӕ гӕсгӕ ды та дӕ чындзы сахуыр кӕндзынӕ, ӕмӕ буквалтӕй уыцы сусӕгдзинӕдтӕ мӕ куыннӕ рацӕуа, афтӕ нӕ? Герман цымыдисаг у уыцы хъуыддагмӕ ахӕм конкурсты фӕрцы адӕм ӕхсӕнады мидӕг кӕрӕдзимӕ афтӕ хорз зонгӕ свӕййынц, иу фӕстӕмӕ фембӕлынц, ма афтӕ дарддӕр вӕййы сын тынг цымыдисаг. Ӕмӕ гъер ацы конкурстӕ дӕумӕ гӕсгӕ гъер Ларисӕ цӕуыл ахуыр кӕнынц, кӕд ӕмӕ фӕлтӕрдджын адӕм дзы архайынц, нӕ, фӕлӕ сӕ уӕддӕр цӕуыл сӕ ахуыр кӕнынц уыцы конкурсы сын дӕттынц? Чи зоны, мӕ хъӕуты чи ис, уыдонӕн та уӕлдайдӕр. Иу фестивалы иу дзӕбӕх сылгоймагӕн ныхас бар радтам, ӕмӕ бирӕ фӕдзырдта, стӕй дын уыд афтӕ бакодта, ай, дам, диссаг нӕу, ирон бӕгӕныйы фестиваль, дам, ирон адӕм зӕххы къорийыл чидӕриддӕр цӕры, уыдоны, дам, баиу кодта. Уыцы уый бирӕйыл дзурӕг у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Баиу сты. Германы фарон чи архайдта конкурсы кӕронбӕттӕны, уыдонӕн скодтон WhatsApp-ы группӕ. Абон дӕр ма кӕрӕдзиимӕ ныхас кӕнынц, кӕрӕдзимӕ СМС дӕр рвитынц. Мӕ бон уыцы группӕ сыхгӕнын нӕу. Стӕй, стӕй ма цы дӕтты? Зӕгъӕм, мӕнӕ Турчы ирон адӕм нӕ дон ферох кодтой бӕгӕны фыцыны сусӕгдзинӕдтӕ. Ӕмӕ иу цалдӕр азы, иу фондз азы размӕ, ӕвӕццӕгӕн, иу авд азы размӕ афтӕ къорд ӕрбацыдис ӕмӕ бӕгӕныфыцӕн завод Баварийы сарӕзтой сын мастер-класс ӕмӕ йӕ сахуыр кодтой, куыд фыцын хъӕуы бӕгӕны, уый. Ацыдысты сӕхимӕ ӕмӕ сӕхимӕ дӕр иннӕ ирӕттӕ сахуыр кодтой ӕмӕ райдыдтой бӕгӕны фыцын. Уый дӕр стыр цӕуылдӕрты. Ацы конкурс куы расидтыстут, уӕд ӕй раздис ӕрдӕбон куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй 15 азы, нӕ? 15 азы. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, уӕд дзы цал адӕймаджы архайдта ӕмӕ абон цал, цал архайӕджы сты? Афтӕ дын Кӕд сӕ хъуыды кӕныс, уӕд? Хъуыды сӕ лӕмбынӕг нӕ кӕндзынӕн, фӕлӕ сӕ нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕны, уый бӕлвырд у. Ӕмӕ кӕд хуымӕллӕгӕй архайут, уӕд уыйбӕрц хуымӕллӕг ис Ирыстоны, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ацы бонты хуымӕллӕг нал вӕййы уӕййаг. Ома бизнес-план ӕрхъуыды кодтон, ӕй мах та демӕ хуымӕллӕг ныссадзӕм. Ис ма ахӕм хабар дӕр, куы райдыдтам конкурсыл архайын, уӕд бӕгӕныфыцӕн завод Баварийы афтӕ загътой, кӕйдӕриддӕр хъӕуы хуымӕллӕг, зад, сӕкӕр ӕппындӕр макӕмӕн ӕвгъау кӕнут, алкӕмӕн дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕмбырд кӕнут мӕ аласут. Мӕнӕ уын машинӕ дӕр, мӕнӕ уын хойраг дӕр ӕмӕ аласут алкӕмӕн дӕр. Фӕлӕ алы районмӕ дӕр радзырдтон ӕмӕ загътой, мах нӕхи хуымӕллӕгӕй архайӕм. Хуымӕллӕгӕй, стӕй нӕхи задӕй архайӕм. Уый тыххӕй ма алчидӕр куыддӕр алыхуызон кӕны, нӕ сӕ бахъуыдис. Ничи. Уӕддӕр хорз хъуыды уыди, ой, уымӕн ӕмӕ ӕххуыс дӕр ма кӕнынц. Стасурыс. Хуыздӕр ма цы ис, ӕнӕмӕнгӕй. Цал бӕгӕныйы хуызы раиртӕстай ды дӕхӕдӕг, Ларисӕ, куыд ацы конкурсы аразӕг, афтӕ? Ӕз къамисы онг дӕр нӕ дӕн, фӕлӕ афтӕ иуӕй-иу хатт акӕнын дегустаци. Ма алыхуызон вӕййы ацаходын у. Алыхуызон вӕййы, кӕмӕн вӕййы адджын, кӕмӕн вӕййы тынг хъӕбӕр, кӕмӕн вӕййы хуымӕллӕг тынг Хуыздӕр у цавӕр бӕгӕны нымад цӕуы ӕви чи куыд уарзы, афтӕ? Уыдонӕн къамисӕн сӕхи стыр хабӕрттӕ ис. О, Хорз бамбӕрстам. Стыр бузныг. Алчидӕр йӕхимӕ гӕсгӕ кӕны, ӕцӕгдӕр афтӕ. Ӕмӕ уадзы ахӕм конкурстӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной алы, кӕд ма дӕ исты зӕгъын фӕнды дӕ хорзӕхӕй кӕронбӕттӕны. Мӕнӕ уый мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ мӕнӕ ацы конкурс чи рхъуыды кодта, уымӕн зӕгъын стыр бузныг. Зӕгъӕм, ран дӕм фыццаг хатт, мӕ мын тынг ӕхсызгон у архайын ам. Архайгӕ дӕр фыццаг хатт кодтай конкурсы? Фыццаг хатт архайын. Бузныг. Мӕ цӕрӕнбон бирӕ, Хуыцау бирӕ хорздзинӕдтӕ раттӕд. Махмӕ дӕр фыццаг хатт ӕрбацыдтӕн. Уыдон бузныг уый тыххӕй дӕр. Цардалдӕр вӕййы Уадзына арӕхдӕр нӕм цӕуай мах студимӕ дӕр. Стыр бузныг уын, арфӕйы хъуыддӕгтӕ кӕнут ӕмӕ цины хабӕрттӕ хъӕуӕнт. Бӕгӕн. Нӕ равдысты кӕрон та ма нӕ фӕнды сымахӕн дыууӕ ӕнхъӕлӕджы цау радзурын. Ер сӕ иу ӕрцыд нӕ бӕстӕй. Горӕт Чебаркулы уынгты адӕм бамбӕлыдысты сагыл. Цӕрджытӕ дзы фӕтарстысты, фӕлӕ сӕ цӕрӕгойы телефонмӕ сисын уӕддӕр нӕ ферох ис. Гӕнӕн ис ӕмӕ саг дӕр ахӕм фембӕлдыл нӕ бацин кодта. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы цӕрӕгойы хъыгдарын не мбӕлы. Уымӕй размӕ дӕр ма Чебаркулы саг бафтыд кӕйдӕр хӕдзармӕ ӕмӕ сын бассейны ныххауд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕтарст, хорз ӕмӕ хӕдзаронтӕ уайтагъд ирвӕзынгӕнджытӕм фӕдзырдтой. Уыдон ӕрбахӕццӕ сты ӕмӕ саджы хъӕдмӕ уайтагъддӕр аластой. Уыцы иу саг разбас кодта. Уӕдӕ Уӕрӕсейы саг аирвӕзт, фӕлӕ ныр та ӕндӕр бӕстӕйы хабар. Адӕмы фӕрцы Таиланды стыр бӕллӕхы нӕ бафтыдысты дыууӕ чысыл къӕбылайы. Бахордтой 270 000 баты, мах ӕхцайы та 480 000 сомӕй фылдӕр цы хъуырыл даргӕ сызгъӕрин рӕхыс кодта, ахӕм. Къӕбылатӕ сыгъзӕринтӕ куы фӕдӕле кодтой, уӕд сӕ уавӕр чысыл рӕстӕджы фӕстӕ февзӕрдӕр. Ветеринартӕм сӕ куы аскъӕфтой, уӕд рабӕрӕг, сӕ ахсӕнты цы уыдис, уый. Уайтагъд сын операцитӕ скодтой ӕмӕ ныр се нӕниздзинадӕн тӕссаг нал у. Фӕлӕ Сабу ӕмӕ Юджины цур сӕ хицӕуттӕ сыгъзӕринтӕ нал уадзынц, уӕлдайдӕр та къӕбылатӕ иу чысыл хурмӕ куы уой, уӕд. Ӕнӕфыдбылыз уӕнт уыдалада уыцы къӕбылатӕ дӕр. Ахӕм уыд махӕн нӕ абоны равдыст ӕмӕ хӕрзизӕр. Ӕмбӕлдзыстӕм та йӕ рӕстӕгыл, ӕнӕниз ут.